himbazwe Imana ya Isirayeli. Turasubiramo kandi aho tugeze abarushe bicaye tawo babangamiye bicaye ababishoboye batararuha dukomerezeho duterane akazinga. Hatukuzwe himbazwe Imana. Haleluya. Himbazwe Imana ya Isirayeli. Hatukuzwe. Haleluya. Haleluya.
Amen. Haleluya. Asifiwe Bwana wa majeshi. Amen. Amen. Yesu. Turashima Yesu duhaye igitondo cyiza. Mana. Duhaye n'umugisha. Haleluya. Yawe icyubahiro. Yararinze aravuga ngo hariho bamwe ngo bazinjira ngo mwinjiriyo ngo mwinjire ngo babone ubwiza ngo twabikiwe ngo ese uzabayo uzubayo. Haleluya. Haleluya. Nimba bambwiye ngo senge, nimba bavuze guteza inabimenya, bavuze ngo dusenge cyane. Asante Yesu. Haleluya Yesu. Reka dutange haleluya. Haleluya. Gikomeze kubishima. Ariko turashima Yesu. Yego. Watubambiwe ku musaraba. Yego. Kugira ngo no munsi natwe tuzonezerwe twishime kabana b'Imana. Kandi esibne posi. Hevele bonisalasi. Baba wangu hasire sherenda liferi boni. Umwijima. Mandela liberisa komfora. Hari imbaraga. Hari ubutware mu maraso ya Yesu. Yamenetse ku bana. Ayo maraso arahi. Ayo maraso yegeze ku musambanyi barabika. Yagera ku musura nawe ngo akamabire. Yagera ku musambanyi akareka gata. Yagira okumurosi nawe ngo akareka. Yagira kumujura uwo akamabire. Uwo ayo maraso yamenetse ku bwaso kandi yavuga neza mu mutayabe. Ayo maraso uratuvuganira n'umusi waturi hazunga bunde tatameka kasina boy sarundi temere totemekasi harunga haruka nakayo ayo maraso akora ibitangaza hagati muri runo tubeririba mitima y'abato utayu mitima y'abakuru tubera mitima y'abakandagiye hano umwijima ibase kumuvima n'imibabaro mitima mbere yawe ntiyaturukira kubera ko bageze imbere abashe kukumva no kukumva umugaragu wawe ugiye kuyobora n'amateraniro muhimbaraga n'ubutware n'ubushobozi kuko muri we ni wowe wemeye kunyura umunsi wa none kugira ngo natwe tugire duhaga mu izina rya Yesu mwami wacu ibintu byose bitari imana bicecekere munsi y'ubushobozi bw'iyaturemye kugira ngo izina ry'Imana rirusheho kwamamara kandi rikushwe n'imitima yacu. Santi Yesu kuko tubereye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Atukuza. Imana igumugisha cyane. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya Yesu. Haleluya. Yesu ahimbazwe. ahimbazwe Imana. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Amen. Asifiwe Yesu. Sina senarge. Asifiwe Mwenyezi. Amen. tubeririba Asifiwe Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Twongera tuzamuhe Imana icyubahiro. Hallelujah. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Amen. Asifiwe. Amen. Amen. Twongera duhe Imana icyubahiro. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. umutayu Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya.
hano cyari kimeze cyane ngakomeza shiramo turebe ko hahandi bari bageze buri muntu wese ahura Imana kandi Imana iri hano hantu Imana iraje rwose Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mureke ntanga haleluya gusa. Chapeni haleluya. Naririmbye indirimbo Mana uhagarara natwe gutubera inzira mu butayu. Narayitekereje mpaye nsenga mu gitondo. Amen. Nasengeye n'amateraniro. Yego. Narayiririmbye numva uko nayitekerejeho. Ndabona nta kindi no kurikiza ukuye wiha icubahiro no gushima. Yego. Mureke ntanga haleluya yo gushima Imana. Yego. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Murakoze cyane mutuze Asifu gato Yesu. dukomeze gahunda mutuze gato dukomeze gahunda nawe ni ngombwa. Amen. Haleluya.